lam sogo muklakin metonai khapani mara kisdai ta hobu khoksong sing saimano am jumung awa jotoni langmo no washa phayo sing srungai am jumungo te langmane am jumungo abo hai khlai tabnu ojraw hangkai madhyamik te kusuk madhyamik am jumungo keplai ngai rok belakhenyo khatungjak abono karibo bini ma phasongmo blank khatungo nijini bwsa keplai hangkai am jumungo abo hai khlainyo borakathar amchani sini manai disen deborma bobo khoroksa taklaini o madhyamik amjumungo keplai ngai gobang mark mamani sing bini khukri khananai bini mark busuk bo school pori bono sabsab gaidi sing abo haino sing nango abo hai sumungro abo hai increase khlanyani sing kobungma srungui tongnai rok khat thanjanani tamni ingkai tabuni jorao keplaingnani amjumungo belakhenyo kuthuk tabuk sini o society wa belakhenyo jingjal kotor tongo abo joto saimano akasaro omo hai khlai amjumungo keplaingnani belakhenyo kuthuk ngasing bi business sinai singbo tamo face khlainakha tamo bil langmo difficult phakya o amjumung thaniwa ingkai norunukui mankhana oro bini baba bini ama bini kukai tai bo sakphang ingkai tabuk jisen nung je puila bo school sim pori mani kesa sagare ang pulian chuna Our Lady of All Cross School ni simpor mani already for na ingkai je nung tabu metric pass kha jeni no metric pass prunin mark busuk metric pass kheprani mark kha 436 abono calculate khlakya hangkai at 87.2% sayo that means first division ge je ning o mark mamani ning expect ko ning one suda man obo hai mark fail ang asik wan sumaya mana asik fail ne obo haita ge je ning o madhyamik exam dipro kasaro no guide nai saw na sajuma gaji ne ge to kilaman tong kan bisingka anima babote ngo moi tongo boy tuition porwang te kota sarsong misok ge je nung to tabu sikla sasloksa nini kiching somo to nin dol to na ko ma ge abro ni slai nung kicha mark bang mankha ge nung je pro madhyamik ni bage pori mani abo nung boma hake pori wa amsuk mark mankha abo nung sajo ang porma hangkai ko sarsong je no diman pore kha te ko saison boiro am pore hangkai ko mahara nung salawai busuk pori salo ko 1 year pori jakta bozara ko horo kaisite phung kai waisu siri baisu ngori baisu ta horpor uta ingkai je nung ok madhyamik no kasaro nung pori tong te phataro go thungna rokni thara tha asak thungje han waisu thuntai ko bai thungna ashoishon ni ku bai thungo ingkai ning je srungui tong pro ni ne ama baba songor bahai khlai guide khlai bahai khlai chuba anma baba san chuba suka hangkai ko je nangma mani ro anir kha kolom nang kha khatar nang ka ko paire khata no te tuition no boka hang kai khata ko je tabu nung 87.2% mark makha je prumia rezarngo je prupuila nung mark no khasek bom haiwan suga mansuma ko asik mane asis ko yata sasama haingli o mark bai khap furja gya teb nangmani tikisha sa makai se busma kha sak 90 dok makai se hamta 90% ge je nung te 87 mam phano khap furja gya bo hai mane khapul mang ko buni ka hayong khata asik extra ordinary ngleta extra ordinary mate mana musungam ta na ge nung pori tongmani tak so srungui tong asi sekpan sade boje tongo doctor engineer nine kubangma IS IPS aba hero kubangma buni na harmong tong future ro kai nini khaita mo to abo kisa cycle ko entrance exam na han tong kai ampre je BSc ro pang khanya do ta je buskang khaimen abo khaita tabsu dote kono kaisa target krita mo khanya na na je buskang khaya abo mo na ke tabu tongo nin dolok je nung bai baksa pornai ro borok feeling zaro amo to tong feeling zaro kre jin dolok joton pass first division mang klang bakhe joton nung bai baksa je metro nai no school ni awali je of hall class ni khorok busuk madhyamik exam de mani
Engko 30 jon ari mane 30 জন no pasung kha 30 jon no pasang mai joto no ge school ni phaching tei guide jo bhai ki man gai do hangkai ko kaham no mano sar song mo ko kaham kai phurungbai joto no hangkai ko ta ge sing khnema ka sin jiseni khupri bo pori puro tam tam rok tes khlaika sing thiang gana tong bini ama je bini ama bahai khlaye bini sajla okra no e sring thani chuba ka sing ab ke chilaye lam sunoro mokhang tibiwa nung je iko sini mnai jisen bo sring thani wo nini bo mo hai chuba mung iko tam hnai iko noi ko porna rok dagi ui bonas porna rok dagi na nangya bo bini ichatunya poru bo no mane asuk ngko khai tong na nangya ta khasina siranyo asuk sana nangya bini timing ka bo poru blake hard working khayo bo mane ang bono mane blake na proud feel khayo ta bo sring tong puro poria omhai khlanyai tabto kubma jora bezwa tong sin society wo ka aro kurung aro torot he bini ama hai kunu kre iko sungbai school se nangjak bo school thangi sidu se thungi ya ang niji se mada gi kun puru baba thani wa shu thungi je ongkhona bu nangu rokne ang mada gi uta bo kichapano nok ni kutulia iko wa shu thungna ga bin ku bin thungu nok bishuna football khain thung tonglai to bo matro thangi pan se thungi ya jorawa ang mada gi baba wa shu ongkhona bu nangu thungna bu nangu khela dula bo khaina nangu thungdi rokni ma chunu thungya bo khan nogo tongo kai ko naikha gabo hanyo ngko poriya purka bo ngko mobile logo poranti ro search khai nyong nai tong bo to hanyo tong ya ta bo jeba mung sapan khai tong ta je pro jis ang sanas nang ya mo hai khai di ne je pro jisen position phakya 87% mark phakya nung bumang ge bahik ma tong anda abo khai sanas ko kre ya mane emang hajima tong shu emne kha ang bono te bo margan hne wan sungmani do 92 ro kha margan han tong mani bo te ha margan han tong mani no do amo to am sukpa nang kha ishoni hambai kai tu phano am surong mari khate bo hamza kamuta kai afur kai to kabai ma pa kha kapsukang amo ta hne tong thogoi dia kap khata am kap saisi male ang kam na hne kapsuka bin baba na phun khaye amo haita sing amo hanyango nukhongo pun mungsasuk wan chumgaya ro ungi thangkai abo kha khamina hayo pheba abo dukhuni kha khamaya amo tongthongmani kha khamase hinkai tabu tongo sin society wo kubungma chrai rok srung phano kubungma lama kori thango buma rok jai khaijagya parents rok naikolia abo har sung kubungma koktuma mano hinkai tabu no khorsa buma ngai busana phurungthani boma hai klai phurungkhai sini busa eba nokhuni sajla sajak omo hai amjumuru kaplaing no ningtam sanam mane jeng jerai rong na phurungna thangka hangka kai bongni no bo nasingna nango bongni je musungma jeng musungma ba simi boya bongni bo je bongni khanya musungma ni boma haike porikhe borok man bongni ichha bo to na nango mane tam hanai jeng dagi tongma ba simi abele bongni bo jora tongo ang o taima porikhe pora manai nang dagi tongma bo simbaya mane anchra kya ma haita bo bini chhatei poriwoi bo mona bo muti gele khaba tongmaya bise bo saisung no kaham kai lila ar khaporna ni oma hai jaga rok hamja gota bisirba ga kai ko anga mono joto buma bhanan chana mo jong srai rok na asuk bo forsa khadi borok nijini chhatei jemon ang mono pori di baba mono mutinyo khadi hni mabaya bongni bo ichha nango da ang mo se khaima nongga kai bono nang musung ya bo mo khaime ano to nang dagi oi bo mo ngna ya bele haya deba gai ko je bos porna musung mani amono bini unko bainyo to ni utasang bono asuk unko khayata bon porna ro dagi na nangya bo bini chatin poru je pro passing hakai abo eba amjungu kaplaing hakai amcharogo satika hai ngi thango satika hai ngi sing sawi phayo ohor nugoi thango joto boron sinewoi thango tabuk bo lama himpro lama kasleke boinugoi thanai lama kasle ati khlai talana baga amo bumate bufani khlai thai abo bangla phe daito hlaiota ngai tabuk singji sen phajite phajabunai tabuk nung pori tongfuro jotoni slai hamjuknai saba bumada bufni mada nina baba an bawa na hamzang gani ko ano je na mani ro kha te ma bo mui koto kai rok sangsare kai je kya sa
मुइ कथका संमान बगैते पर थानि फानमा खाबो हाइता गेनि नि आम निने आमा बा मुइ कथ संका नि बाबो रे फेका संमांगला आबो नि बाबो बो ननो हामजाखौ गो आबो हाइतना nge tabuk je ko nung hai srai tongo nung hai ni ne au ads by soman sama kabung ma tongo abo khulao berai jak mungsa srung mung krui nung tabuk abo harung ba gai nung borong no srung thani o chubanan ba gai ka se ko ka sana musu ang bornong ko sana mo song gai tabo ko ni jini buang fani ko ni mang rok ko puron khajita de hard work rok khajita ko tai tai ko nung je interest to mara ko thani ta hayo nang ya kharok ta tong ta se ni new school jotni sle ni best friend tor tong an best friend ko tin jona tong sab bung sai jibon bung ko an best friend bung kham ko zahir helson te ka thang borok ke pas dang kha borok jutron pas magda pas man khana kai ni best friend pas kha nung pas nge blank tong thona nang tong thosuka tong sugana ngai tabang biman phain ke thangja bunai akto kaplain kha aw lady wor tai porna tabuk ta class 10 jora porikha ga ta buskang ni je 11 12 bo school porna ra one sui tong kisa sa iko bot bokhai ko por namung jau ta tam joint entrance ri namung jau ga amano hindi school agoi ko asaram pro school ma mano hone nai tong ta iko kosto mosto ma ko nai ble bine amang no puron ma khanya besang amano sang je mansak sai tok tong nai ta bono je hetu te bu kusuko kari jaman ama hake ta ka jorte asale for porna ni one susa buskang salos hamia tamu ngendro khnai ma ka sin ta ko manai jishani khoktai je bo srung thani bini friends otongo bi abro kaplain kha bo kaplain kha mai blai tong thosa tai bi ma babu songbono chuba kha srung thani tai bini de sarin samani de no sar guide claim samani a sar sabo sar hangai to tong jutoni jotono special ke guide klanya kungo tongdo amjumuri thani wo ni ni kana ka guide ne tongo ni ama te ni nog ni borok tai no srung thani oma hai por di oba hai por ke pas nai oba hai por ke te klai nai I aba hai klai guide nai no sabo angka sar mohes boy tuition poro ang bo kai dikha tai coaching school sar somo tong sar samuel sar prodip sar ko hubachong te sar ajes boro jutono tingko angko sar ko biswajit boro jutono sabor khakyam keiko na hata school master of botong bon guide banyo nang kaplai kha bhatana nge tabuk jeni ni amjumung metra amjumung go subject choton sai bang mark bomo marks angko total marks simi jiri ko mark sinu gya ko marks sima ko ni ni sajo kuman subject bomo sajo kuman saren kai ko science okay tabo nang 11 thakai science na hama science na nge sing khnai ma ka sing bini khuti khana ka science pornai tai bor pornai abo bini buma te bufasoni one chumungo bo thangnai tai bini je one chumani kai entrance riwi direct alada jaga institute wa thangdaman aboni saitongmo nge singmo hayo nugo sing amchero srung mungo kaplain khakai blank tong thogo tawo tongo amchayo srung mungo krei hami mani yo kuluksak buha bo guide khlaya rang simi ruwo je nangkuman mani ruwo bike mobile damni ruwo abo hai khlaya srairong ni brand no tola khlemar sungnogo abo ke parents ni black khanyo sayawo bunusago aro wa parents simia srairok bo tongo srairok je musma mani naharo je borok mani mang to hangkai a borok srung thanu kisa kom nangui thang tamningke bini interest je mat manui aro ngui thamam bagai nge sing mukhanti phasino no amno koinai srung thaniwo parents blacking card khe nango noro nugimya khana sini chakhuk munai jisen bo borokathala amsani bokasa first division mangka 87% mark manani tabuni ojora blacking kuthuk gendro bo satuk de buskang salo obo hai mark talangi kaplai khanya bagai gendro pujan simi tausu jora je nai to mani nono blacking hambai mage kurungi to mukhanti bai salmo brung hambai